Hello tout le monde, nitwa Miss Delicia Lies Irakoze, nkaba ndi Umurundikazi yimirije agiye guserukira Uburundi mu Bushinwa muri compétition internationale yitwa Miss Friendship International. Nkuko mubibona, nkaba ndi uwatowe rero kugira ngo aserukire Uburundi. Nkuko mubibona rero, ndagiye, ndizera ko bizogenda neza. Merci. Si ubwa mbere ngiye guserukira Uburundi, azoba ari ubwa kabiri ndabuserukiye. Ubwa mbere nari nagiye muri Nigeria, muri ville ya Lagos, aho nashoboye guserukira Uburundi muri compétition yitwa Miss Africa Golden, nkaba natahanye agashimwe ka Miss Africa Golden Tourism. Hama akaba ari mu bimwe muri vyo vyamfashije kugira ngo nshobore guhiganwa muri iri ngiye guhiganwamwo. Hama kandi ico nshima, ndashima cane abamfashije kurushikamwo. Ndashimira cane Peniel Nation irongowe na Ehitina the Queen, ari wadufasha cane gushika muri izo compétition. Ndashimiye cane kandi na Embrace Africa, akaba ari we national director wacu. Ndashimira kandi na Bankobu, ariyo yadufashije cane kugira ngo iki gikorwa gishobore kugenda neza. Ndashimira kandi abantu bose badushigikira muri bimwe canke ibindi. Nshimire n'Abarundi, nshimire igihugu kidahengesha kudushigikira, yaba mu bikorwa, mu mpanuro no mu bindi vyinshi. Nkuko mubimbajije, iryo higanwa ririmwo abigeme benshi barenga kuri 45 baserukira ibihugu vyo mu mihingo yose y'isi. Tuzohuriramwo hariya rero, nditeze ko bizogenda neza. Uburundi buzoserukirwa neza cane nkuko vyama bikorwa. Sindi uwa mbere azoba agiye, ndi umwe mu bandi, kandi nzira ko bizogenda neza. Ikindi naco nsaba Abarundi nuko bodushigikira mu kuraba cane ku mbuga ngurukana bumenyi ibikorwa tuzoba turiko turakora ku mapaji ya Miss Friendship International kuri Instagram no kuri Facebook. Bagire like, share and comment, hama kandi badushigikire no mu bikorwa.